Sí, en Rafis, en la familia, Пленарларда мен профессор болсам, бокста сен профессорсың. Түсіндің ме? Сен профессорсың. Сен сондай профессорға ұқсағаннан сен шығып ташасың керек. Сенің номыңды профессор деп кім қойған? Мен қоямын. Нешті профессор бар бокста? Ұшанып түсей, қазір профессорлықты жоқлашың керек. Чемпион мир бол. Түсіндің ме? Жерде сенге теңі жоқ. Ей, сен күшті, Хасанбай Досматов. Ана бел баркын немассан игасы возвращение Хасанбая Досматова болады түсіндің ме?